O'r gore, amser i gynhesu. Barod i symud y corff? Ffwrdd â ni. Na fe, pengliniau lan. Ww! Ardderchog, cofiwch chi anadlu fan hyn. Da iawn. Ww, ie! Na fe. O'r gore, gwthio mlaen. Na fe. Stretch y corff. Ardderchog, cadwch y fynd. Ww! Na fe. Ardderchog. Cadwch chi symud, nawr gwthiwch chi fyny. Na fe, stretch reit lan. Cofiwch chi fynd ar cyflymdra chi'n fan hyn, beth bynnag sy'n gweithio i chi. Na fe, isten dal, isten dal. Ardderchog, gwthiwch. Hei, ww! Da iawn. O'r gorau, ar draws y corff. Ar draws y corff. Na fe. Ac ymestyn, ymestyn. Da iawn, cadwch chi symud. Woo! Na fe, dyn ni bron na. Cer a cyflymdra chi'n, ni bron na. Gwthiwch ymlaen to. Agor i fyny, agor y chest allan. Da iawn, ni bron na. Ni bron na. A siglwch allan. O'r gore. Da ni syth mewn i hyn nawr. Nawr te, sefyll ar bwys eich cadair. Newch yn siŵr bod e'n saff ar y llawr, o gore. Ni ddim eisiau'r cadair i llithro. Coesau ysgwydd ar led i gychwyn, naill ai camu ar y spot fel hyn, neu taps ar y cadair. Ni'n mynd i codi curiad y galon fan hyn nawr. O'r gore, ffwrdd â ni am 30 eiliad. A, tap. Na fe. Na fe. Cadwch y canol yn gryf fan hyn. Cadwch yn gryf. Sefyll yn dal. Na fe. Taps. Ac anadlwch. Cer a cyflymdra chi'n. Os mae hwnna'n anodd, mae hon yn iawn hefyd. Jyst dewch ar y pengliniau na lan. Dewch ar y pengliniau lan. Da iawn. Pump eiliad arall. Un, dau, da iawn. Nôl ar y cadair, coesau ysgwydd ar y led. Iste lawr fan hyn. Ni'n mynd i gwthio trwy'r sodle. Ac i ffwrdd â ni. Penglin i fyny ac i fyny. Na fe. Penglin i fyny. Na fe. A lan. Da iawn. I fyny. A lan. Cer a cyflymdra chi'n, a newch yn siŵr bod chi'n anadlu fan hyn. O oh, ie! Yeah. Gwasgu'r pen ôl ar y ffordd lan. Gwasgu'r pen ôl. Da iawn. Cadwch chi symud. Woo! Da iawn. Deg eiliad arall. Ffwrdd â ni. A! Hei! Nôl lawr. To, i fyny. A, da iawn. Nôl. Ti cefn y car ar fan hyn, ffwrdd â ni. A, taps. Beth bynnag sy'n gweithio. Ardderchog. Cera cyflymdra chi'n cofia. Os ych chi eisiau gwneud hyn, mae hwnna'n hollol iawn. Da iawn, cadwch chi symud a sefyll yn dal, sefyll yn dal. Da iawn. Woo! Bron na. Bron na. Tap, tap. Pump eiliad. Hei, hei, hei. Da iawn. Iste lawr, iste lawr. Cwpl o squats i orffen off. Pen glin lan. Gwthiwch. A to. Ba. I fyny. Da iawn. A to. Hi. I fyny. Da iawn. Un arall. Woo! Ardderchog! Da iawn! Da iawn! Ho! O'r gore. Amser i arafu'r corff. Amser i arafu'r corff. Ardderchog heddi. Da iawn i chi gyd. Dwylo gyda'i gilydd. Nawn ni gwthio mlaen. Syth ymlaen fan hyn. Pen i lawr. Jyst er mwyn i ni teimlo'r stretch ar hyd y cefn. Na fe, da iawn. Gwthiwch fyna. Siglwch allan, siglwch allan. Nesa, stretch ymlaen gyda'r coes fyna. Allwn ni ymestyn lawr i'r llawr. Da iawn. A teimlo'r stretch just i cefn y coes. Na fe, nôl i fyny. Newn ni wneud yr un peth ar y coes arall. Ymestyn ymlaen, na fe, a stretch ymlaen. O, wy'n teimlo hyn reit i cefn y hamstrings fyna. Na fe. Ardderchog. Ardderchog. O, oh, nawr te, siglwch coesau mas. Siglwch allan. Da iawn, rhowch clap i'ch hun. Da iawn, gwaith ardderchog heddi. A diolch yn fawr am ymuno. Wir i joio. Gobeithio bod chi gyd wedi gweithio. A wi wir yn disgwyl mlaen i weld chi tro nesa. Hwyl am y tro!